musica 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 Va bene dai, va bene! Andiamo, andiamo! Bravo Le! E' presa, è presa! Bravo Tommy! Buona Leo! Guarda quanto... 5, 5! Dai! Senta Tommy! Oh! Buona! Trova! Sìììì! Andiamo! Dai Svevo! Dai! Svevo! Tira! Tira! E poi! Cambia un po' Buona! Buona! Ah! bravo bravo Dai Peppe, dai Peppe cazzo No Andre, occhio meci, esci, esci, esci Brava Righi, va bene Bravo Righi, bella palla Oh Madonna, bella palla Bravo Righi, bravo, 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 bravo Dai Peppe, oh Buono, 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 ridagliela Bravi, ancora